Bueno, queridos amigos, acá estamos una vez más en Mecánica Ligera Martín. Bueno, esta vez tenemos un Gol Tren, modelo 2015, que el cliente lo trae porque dice que le hace ruido cuando circula con él y no sabe bien por dónde viene el ruido. El motor lo descartamos porque el ruido no viene del motor. Este es un Gol Tren de 16 válvulas, que a este Gol Tren hace poco tiempo se le hizo la distribución, la hicimos acá en el taller Mecánica Ligera Martín, pero ahora aparentemente tiene un ruido en la transmisión. Hay que revisar si el ruido viene de la caja, de los semiejes y ver de dónde viene el ruido. Así que bueno, ahora lo vamos a revisar para ver qué es lo que le encontramos. Bueno, a medida que vayamos revisando le voy a ir mostrando lo que se va encontrando, Así que bueno, acá estamos una vez más en el taller, así que bueno, que tengan un buen día y espero que les sirva.